Bueno, a punto de entrar en el barco del terror. Tranquilo. Uy. Pero este no tiene luz. Vamos, entrando al barco del terror. Uy, la concha de tu madre, no se ve nada, boludo. Ahí cenan personas que no conocemos. Dale, dale. Acá cena gente que no. Acá hay un perro que no existe. No, ahí hay una muñeca. Acá subimos a los camarotes. Este es el segundo piso. A ver cómo se ve el pasillo. No, boludo. Se ve como tiene 200 metros de largo. ¿Por qué el cuadro está torcido? Mirá. Hay alguien. No, mirá, es el lugar de acá. Esta es la pintura de acá. Una puerta no sé a dónde. Ahí está, hay unas térmicas de del lomo del año del orto. ¡Ey! ¿Quieren una entrada? ¿Dónde? No sé qué es esto. El barco del terror. A ver si se ve algo allá. Mirá. 200 camarotes ahí. ¡Ay, qué gorda! Yo solo ni en pedo subo, boludo. Estamos en busca a ver cómo se baña Lore. ¿Qué vamos al tercero? Pero los chicos no están en el primero. Ah, vamos a ver la Cora como está durmiendo. Vamos al tercer piso del barco del terror. Vamos al tercer piso. Shh. Que no dormir con el luz prendido.